Okay, next lesson, Ayatul Kursi read. ال- الله لا إله إل- إلا هو إلا هو الله Illahu al-hayyul qayyum. إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا Yes. ولا يده Wala ya'uduhu. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Excellent, very good. Okay, Yes. next kalma, first kalma read. Next lesson, first kalma read. Okay. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Again read first kalma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Second kalma. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Very good. Third kalma. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar Wallahu akbar. No, wrong. Wallahu akbar. wallahu akbar wala wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Illa billahil. Illa billahil aliyyil azim. Very good, mashallah, nice. Okay, next fourth kalma and fifth kalma. Inshallah, I will listen tomorrow. Okay. Okay. Assalamu alaikum. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Waalaikumsalam.